En iyisini yapmadan öleceğim bir gün. Zaman en büyük düşmanımız bizim. Doğduğumuz andan itibaren onu saati çeviriyorlar. Hadi çık Filmin oradan, hadi sonunu gel. herkes biliyor. Ama ne zaman olacağını Ne oldu? bilmiyoruz. Onun için Uğraştırdın beni ya. insan çok daha sık Tamam ya. hatırlamalı bir gün öleceğini. İnsan Tabii. öleceğini daha çok düşünürse Tabii. bu kadar kötü olamaz. İnsanlar bazen öleceği tutuyor. Sonsuza dek yaşayacaklarını falan düşünüyorlar. Onun için bu arsızlık, kötülük, Kızı kibir. yapacaksın beni. O yüzden var maalesef.